Aiga nase ensemo ya South Mugirango ase ekiombe kia barai ao beso kia nase ogochia wikirania omochango bogokonya esukuru ase ensemo ya South Mugirango wikirana ase ensemo iyo nomo waziri bw'oborendi bwaime Dr. Fred Matiang'i oyo nyarakoba gagoteba buna ogosira chisemi na kira chikobege ente getangani yo chikonyara kwa gokonya abantu na mono abanasiasa bali bako inji kwera ndege kimaega watawanga kera kiwe katamanga to kare kwa gajira abantu bamite bintu amana ya siasa ngoja raera ita bantu baringi gabusika ba kore siasa eromba ya bandi ba kule beitu samu ituga to ni okora bandi kasi beitu kore nyasaye ala turangi tutumuka banyo ala bantu korro baringa igendo kwa kore na kiki usomo no kali boy Matiang'i nigo abeiriga komotebia omujumbe w'ensemo ya South Mugirango Silvanus Osoro onyara kobaga koira ngora nabo igo atunyara kobaga kwegera munago nyara kobaga gokora burayi bwaye muno ensemo ya Gusii mwana mitoboke inje ngobudiza none nkoro tunago bekabya ba mubrai Jumbe bw'ensemo iyo Silvanus Osoro ensemo ya eniga nyara kobaga gotugutera ale chinkuma nga asale kiombe kya gesiasa na asabe asanyara kobaga goteba buna igatigwe anyara kobaga koberororo na naro chekia kirasoro gongo kero monto ogocha ko campaign se itoga Gusii mweri bagari ya kap kero montanchirwe a campaign naende tobe democratic aba Gusii to democratic onya ndi Fred yari gote nobo president angana rikero montaga te aba Fred abantu abonse bakuburi chikurondeta yose ito ori nkuru roche mahate oyo ne nkuru bunyamatu bonse bali bamintu kero mondo tige bange asichinya chia yakwe banga nje ngamba ngibange taseruto montige mondo tacha kunya konte checheri asenge bange taseruto na jumbo dagorete nota Silimba Arati niganyara kuba gakweresera obuya buroro ase okuchikunyara kuba barayi bagusi basoke na so kuchikunyara kuba ko misbehave ko baro nerere kambina ya nem entangani mwana umya ntege temba sabe ka kubolie kirogoli ya kabere etuta etumuboli ngaki aendo buyana muwaziri CS Matiang'i oletre classmate kineza kurumubukoe tari serikali imwe wanja mbabolie omweshimwa Osoro aruasare ajato joini gaiga togende rojimoto kurwa South Mugirango Marietane Gilbert Kobi